Antong nang di boru, suang songon i di angka parsaulian, hata na uli, hata na lehet na naeng hatahononnami tu Debata mula jadi na bolon, tangkas ma bona suhutnami marboaboa. Gabe ma jala horas amang pandenamu, tanda ma hamu pat ni gaja, pat ni hora, siboto adat ma hamu jala siboto roha. Di parhitean ni harbesanta na pinatahat ni na guru tuhu tu dohononmuna, tangkas dihatahon hamuna marhite harbesanta i ma tutu marpanungkunan hamuna. Jadi on pe amang na malo nami, na marsiala ma tutu. I ma na marhitehitehon sangkap ni hasuhuton bolon na ro sian tano pangarerahan i, sian Luat Pekanbaru. Pomparan ni ompunta na maringanan di Pusuk Bulu, Guru Tatea Bulan, pomparan ni ompunta Saribu Raja marga Liat. Jadi marhite i ma amang pande nami, na mangareak-reak do angka namborunta marhitehitehon paniaran nami bagasan tingki on. Boru, boru Siagian, boru Siagian. Jadi molo pe annon na sahat tu angka pinarhulahula ni Dubis, molo pe annon na sahat tu pinarboru ni Siagian, gabe ma jala horas. Aon ma parsadaanna saluhutna, na manggora hita i bona-bona ni ompunta na maringanan di Pusuk Buhit on. Asa anggiat tinggil nasida, sipareon nasida marhitehon gondang sabangunan. Jala i ma amang na naeng patampehon, patariashon, sombahon, jujungon, na maisorang marhitehitehon paniaran nami bagasan tingki on boru Siagian. Jadi ingkon na mandok do baoa tu sibaso boaboa. Asa sahat tampe sangap tampe tua, tangkas namboru i marboaboa, ingkon pungkulon ninna gondang sabangunan. Jala i ma na amang tangkas do hamu huboto hami, hamu do si Raja Inda-inda, si Raja Indapati. Na olo do hamu tu ruon tutu na girgir mangalapi. Hamu do sipatorus torus tu angka sombaon tarlumobi ompunta Mulajadi. Asa anggiat marhite jumpang na luluan ni suhut bolon dapot na jinalahan. Asa dapot ma tutu martanda songon dolok marbona songon udan marsipatudu songon dalan. I ma naung tangkas hubaen hami nangkin di angka ulian ni angka ompunta saluhutna na maringanan di Kalapang. Asa anggiat marsahata saoloan nasida. Manang pe di angka ompunta Saribu Raja, manang pe sian angka ompunta Lubis, asa tangkas nasida ro marboaboa marhitehitehon gondang sabangunan. Asa margundur pangalumi ma nasida sibu pangalambori. I ma amang boaboa nami, i ma amang hata ni harbesanta. Gabe ma jala horas di amanta raja panuturi, di boru ma raja ni suhut bolon. I do hape boaboana, boaboa gabe, boaboa horas. Na mangido do ompu i, ompu na maisorang, ingkon martalegas nasida patinggal tangan di ari na lengket di bulan na uli on, lumobi ma di ari na gogo on, sai gok ma tutu parsaulian, gok nang panggabean. Asa dohonon nami ma songon na nidokkon ni natuatua, asa sahat-sahat ni solu ma tinogu hu bontean, pinasu ni ulaonta on, leleng ma hita mangolu sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Asa papan ma hundulan, dingding baen pangunsandean, pinasu ni ulaonta on annon sai tarida ma angka niluluan, jumpang angka na jinalahan. Asa bulung ni simarhalinan ma ho bulung ni simarhasoli, mangasi ma Amanta mula jadi na bolon, dipaisorangkon ma tondi panuturi dohot tondi pangajari. Antong amang raja ni suhut, marhite uning-uningan na pinungka ni ompunta na pinalumehon ni Debata mula jadi na bolon tu hami, tabaen ma jo sombanta dohot elekta tu Debata mula jadi na bolon, ba sidok boti ma di bona suhut nami lumobi di raja panuturi. Gabe ma jala horas. ma jo siala ruma tondi. Pilu ma hara tongkining, tongkining hara tutu hita, pilu ma hita tutu jumpa di horas ma tutu. Hita ma hita, hita ma hita dulu. Jadi mauliate ma amang pande nami.